Tabuk hinkhe norokno kaisa share khlainai ani nogo chara kwtal kaimani online o je order khlai tongmani abo norokno phunukna bagwi nai ang tabuk nogo thanai. Nogo thangwi nai norokno abono kisa share khlaina muchungo, ekdom naithok wngwi tongkha chara. Abo chini Tripura o kwrwi hai khe ma tongo ang. Haini bagwi nai share khlai muchungmani. Norok nai tongdi. Ani channel no chwrai kwrwi. Ani nogo tamo tamo chara rok tong, tamo tamo chara kaijak abo norokno ang phunuknai. Naidi. Nai tongdi, hambai. Chini takhlaini tei waisa mui kutung khlai laimani kok tray o nogo chadrop. Omo hwnkhe palong sak, palong sak motamuti gora gora achai baikha. Obo hwnkhe moso kosom jat. Chwng bosta se kaio. Thwi thangkha bo. Obo hwnkhe baire moso. Tamo? Oh, moso bilati o je hugrok thani abono. Hai, hugrokni, o bolongrokni. Ibo hwnkhe moso chikon chikon bolongrok manthoknai amo, aboni chara. Ibo khe bo, ibo. Bilati. O, bo moso bilati kotor. Hwnkhe chini phantok rok bo motamuti torbai sangko. Joto bosta o si bosta o. Jaga kwrwi hwnkhe bosta rogo ma kaijago. Tokhono bor si barkha na bwlangko. Bor barkha. Ibo tal baigon de. Nung si jara to. Ang tu hwnkhe abo obong nai sing sing do hino. Aphuru ni abon sakang. Wngkoi bo tin khan rwjak, tin khan tray rwjak. Phantok motamuti naithok naithok wngkha. Joto bosta o se bo, bosta tray. Omo hwnkhe zucchini chara online o order khenai tongmani. Naidi, bo chakwmura bwlai hai wngkha. Chakwmura bwlai hai. Bo yaphango no thaio. Wngkha naidi boni bwthai. Ibo ta kora siko. Wngkha, wngkha. Wngkha boni bwthai. Omo chakwmura hai, chakwmura hai. Tangkhe bo kolok jatta. Kolok, kolok khe nango. Chakwmura bo no kosol ko naidi. Boni bwthai naidi beser beser wngkha. Ibo, ibo. Teibo ongwi tongo, kayang rogo teibo ongwi tongo. Ibo yaphang kaisa thaio ko naidi. Ulo torwi khakpor khe norok taisa phunuknai, naidi boni. Chicken sase buphang. Oro se thai tong. Go tomato bo bor bar saka. Tomato bo bor bar kha. Chara chara chiko. Ibo torbai nai. Aphuru khe bo jaga wng glak. Wngkha omo hwnkhe phul kopi. Phul kopi chara mo. Omo hwnkhe motor. Motor bai tamjani tongsi tei ro. Omo hwnkhe piyaj. Nogo chadrop haino khlai laimani. Wngkha chini dragon. Wngkha dragon. Lokha. Thathaino siro taklai. Chwng khe obo rwjak ya kho. Chakka rwjak ya kho, wa bai hai khai tongkha. Wngkha rogo dragon tongo. Dragon bai mui kwtwng bai omorok hwnkhe phul kopi, broccoli mix tongo oro. Hwnkhe o kayang tei kaisa tongo je yaphango thainai jat. Wngkha omo hwnkhe ol boroi, mane boroi kwtwi jat ta. Apple boroi se, apple boroi. No ibo? Apple boroi. Tray o kaijak. Wngkha. Wngkha omo bo apple boroi no. Bono thwi thangkha hinwi tongmani se. Wngkha. Thwi thangmani se naidi boni bwlai bwlai wngkha kwthwi kwthwi wng baijak bwlai. Tak tei bwlai phaisani se bwkha tongthok sio. Wngkha. Chwng le thwi thangkha hinwi se tong. Oro hinkhe bwthai thaiya kho, buar simi rwi tongkho wngkha. Wngkha omo hinkhe lal sak. Chikon chikon siko. Ekdum gura gura kho. Sarmani wngkha. Gura gura kho. Omo hinkhe strawberry chawi nai bwchlwi rwmani. Wngkha torsaka. Wngkha. Oro bo. Oro tong chara chara. Naidi. Dema phaikha motamoti. Wngkha. Chini thaichuk bo thai tongkha tabukle. Wngkha. Wngkha thaichuk thai tongkha. Omo pala. Wngkha thaichuk bese bese thaibaijak. Wngkha. Yang kasai bo puncha, yang kasai bo puncha, wngkha bo se nana tamo.